Molo hami angka natuatuamuna, ndang pola kesan misi, i do na boti sihohotmuna. Alai holan disi sai hamu hami songon ende sinangkining. Burju ma natuatua, burju dohot martangiang, i do na marga sipangidoan nami. Jadi, sebagaimana Nini juga sudah tahu, bapak mama tidak begitu neko-neko, yang penting kejalan kebahagiaan. Hari ini hari bahagia. Kita sudah janji, nggak boleh tiba-tiba datang hujan. Ya? Berbahagialah boru ya dengan perilaku ini. Harus ada keterbukaan di antara kalian berdua. Keterbukaan dan kejujuran, komunikasi itu kuncinya. Jadi kami yakin dan percaya kalian ini sudah berpendidikan, punya pengalaman, sudah banyak yang kalian alami perjalanan kalian. Kami yakin dan percaya kalian bisa saling memahami di antara kekurangan-kekurangan kalian, bisa kalian sempurnakan berdua. Itu aja. Semoga Tuhan memberkati rumah tangga kalian. Ya, itu aja namanya. Jadi, amang ina, sesuai dengan adat Batak kita, di sini kami memberikan sayur. Mandor katanya, ya. Ini dipakai untuk oleh-oleh becek, untuk marhoas, melayani kegiatan-kegiatan adat, baik di keluarga Pasaribu, di keluarga Siregar, dan di setiap kegiatan adat kita pakailah ini untuk menunjukkan sebagai boru harus hoas, harus cekatan memberikan pelayanan terbaik. Mudah-mudahan ini menyenangkan buat amang hela, dan ini hanya dipakai untuk acara-acara tertentu, tidak dibawa ke mana-mana. Ya, oke. Alison sitohotoho do olo ni tanding on. I do. Nah, namboruna do si Jampang. Astagfirullah. Na mewakili parbeda, Pasidolgo dohot Pasangkap. Sada-sada. Masih kopi, Amangboru. Pasti. Tondi boru Tobing, bahkan Tobing. Secara fisik, di keluarga besar Bapak, tetap ada Tobing. Jadi, sekarang seperti Bapak bilang tadi, sudah ini masih doa kami semua, semoga keluarga kita sangat berbahagia, diberkati Tuhan siang dan malam, apapun aktivitasnya, ya, itu doa kami semua. Tidak usah terlalu panjang. Tapi saya ingin mengerti bahwa kami semua sangat menyayangi ini. Tapi maaf, nanti kalau saya lulus, saya tidak bisa lulus. Ya, tidak bisa. Ya. Luar biasa, Inang. Luar biasa. Romantis dong, luar biasa. Oh, iya. Tepuk tangan buat pengantin. Dalam perjalanan akan menghadapi banyak gelombang yang sangat kuat. Ada juga air seperti ini masuk yang tenang dan dalam keadaan demikian. Berdua di dalam kapal ini harus tetap bersama. Tidak boleh saling. Tidak ngomong tadi. Nasinya. Tidak boleh sebagai lain juga hanya diri. Berdua harus berupaya bersama-sama. Hah? Harus tetap bersama. Tidak boleh kehilangan kapal. Yang kedua, saya sangat sayang sama dia. Luar biasa sayang saya. Mulai dia masuk di ITB dulu sampai sekarang. Meskipun tidak selalu jumpa, saya selalu ingat-ingat dia. Nah, itu saya ingin mengatakan, dalam rumah tangga ini tidak akan pernah ada KDRT. Tidak akan pernah ada. Telah menerima keberkatan kita dari ini. Saya ingin mengatakan, sama seperti yang disebut tadi, kunci sebenarnya dalam suami istri adalah faithful. Faithful itu kesetiaan. Karena itu, berdua harus setia satu. Anggi dohot mangelek tuan. Anggiat ma tu joloan ni ari on, anggiat ma sada ni on. Jala sipatamuna, hamuna na berpendidikan, jala molo na mamungka rumah tangga i, saotik simpel do. Ito boleh do hamu na dua saling menerima kekurangan dan kelebihan masing-masing. Molo boleh do di hamuna ni jaga di laut hamu, pos do rohanami, hami hulahulamu, denggan do parumatanggaonmu. Anggiat ma tu joloan ni ari on, dilehon Tuhan dipasahat sude pasupasuna, asa dohonon nami ma songon hata ni situatua, jongjong ma na ruma ijuk, jongjong ni ruma gorga. Hatubuan ni anak na bisuk ma ho boru, tu joloan ni ari on, jala tubuan boru ma ho na malo marroha. I ma na boi hupasahat hami sian Pasaribu na dohot Sibolga Tangteng, jala pos ma roham, godang do hami dison na tuatua. I ma sipasahaton nami. Songon i ma sian hami, hupasahat hami ma tu hita. hamu raja nami manang paribansa na iboto nami, mandok. Cara denggan tu ulaon. Ompak ko hamu tu ulaon binere. Ati na di dalam. Bisa i, di dalam, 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 Jadi, sampuna aku dari dulu, apa? Jadi, yang ini mau pindah sekolah dulu. Jadi, terima kasih. Bukuan sama Oscar ya. Udah ketemu, belum? Udah dapat omongan. Kalau dari ulang, ya, yang penting terbuka dan kejujuran dalam rumah tangga. Tapi ingat, tetap ingat Tuhan. Tanpa Tuhan, ya, nggak bakal bisa. Tapi ya, Tuhan yakin, karena kamu itu orangnya rajin gereja. Itu yang utama. Jadi, tetap berkenan berdoa, gereja. Dan sekarang sudah berubah. Tidak bisa lagi berada di sana, nggak ada pendamping kan gitu. Jadi jangan sempat pulang telat. Kalau ini sudah begini, jangan. Masalah itu bisa dipecahkan sebesar apapun, asal ada niat dan mengadu kepada Tuhan. Jadi, mohon maaf, tolong kami, Ari mula do gabe olo-olo hamu marsipaolo-oloan. marhata hami annon dohot tulang marga Siahaan, na pasahat hata-hata na denggan, naung ro ma hami dison marga Sitorus, pabotohon tu hamu, parsidohot hami marga Sitorus di ulaonta pada tingki on. Adong ma tulang ni situatua na mandok, aek sai na tolu. Horas ma asa na tolu, horas asa opi sandiri, asa horas na hula martolu. Panjalo ma gondang alang-alang i. tulangmuna ma tu angka na tubu do. Jala huida do pardompakonmuna jala na denggan do hamu. Disi tarida ma las ni rohanami. Nangkiningan nunga tangkas dipasahat naposo ni Tuhanta ma di hatana, nunga diojakhon nangkin hamu gabe sada rumah tangga na baru. Marhite i ma bere, di las ni rohanami, gabe songon roha ni tulangmuna, naeng pasahathon ulos hami tu badanmuna, anggo mangulosi tondimuna, huata Tuhan Jesus tulang. Marhite i ma, naeng dohononnami bere, naeng dohononnami ma tangkas na so. Hami tulang, tangkas di hamuna. Molo berengku, hot di hatuatuaon, hot mangulosi di hatuatuaon. Molo pe boru di halakku, boru. Iya, nang boru di boru nang di boru. Oh, iya. Molo hurang di bagasan rumah tangga, nang di bagasan rumah tangga. Tuhan, bere ma tulang ni, jadi itu, beda, jadi boru so, jadi boru. Ro, dia bilang, apa dulu mana, mana, oke. Sada do hita sekeluarga di Filipina. Marhite i ma, nang di bangunan. Di hajunjungan naeng borhat tu hatuatuaon na las rohanami dison. Nunga tarida nangkiningan bapa dohot uma, orang tua ni anak dohot boru. Mangkatahon hata na uli, hata na denggan, hata na pinasahat. Sude poda na uli jalo hamu ma i da. Boasa didokkon i si Maria, dipeop Tuhanta i, tapi paupau dohot hata rohana. Jangkon ma, apa i na bisa kuhumuna, i da. Ya, kamu minum. Olo, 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 tulang, asli tulang. Iya. Dari tulang, ya. Oke, salamlah tulangnya. Salamlah tulangnya. Sabar, ya. Holong na ias dibahen ho mangarahut holongki tu ho. Roha na sere dipelehon ho mangaririt rohangki tu ho. Gomos do tangiangmu tu Tuhan i, asa ho saut di au. Godang dibahen ho na uli na denggan tu damang.